Anak tu saparuah induak. Balik karung lagi. Hah? Coba deh. Ba? Oh, ndak ado ke doh? Ndak. Dalam proses mauji baru? Ndak lulus doh. Mako pas basuo risiko, lak sengiang aja lah kan. Ah, lah tibo risiko aja, bukan? Oh, ya. Nyo lah tahu itu. Ka ado buka kedai kain tu dah. Yo. Caliak apo urang rumah kan kehidupan di situ tu. Jadi, mah Pringsiu tu deh. Ndak, di arah ka Piabung, arah ka pangkalan AL. Marinir. Eh, tinggal di sini deh, nah. Eh, wakatu di siko tu yo. Wakatu di siko dah. Mana ada? Ini lah sisi. Pun lah, ya. Yang mulai sudah, ya. Yo, duo kemungkinan. Duo kemungkinan. Kadang di simpang jalan. Cuman kan nan maelokan, inyo dibateh dek kesehatannyo. Iyo kan? Iyo. Kalau ndak dibateh dek kesehatannyo, bisa jadi. Ini bisa balobih kan? Nah, bisa juga ada kawan. Tapi kalau nyo dibateh dek kesehatan, ini terbatas lah nyo. Kawan pun bapikia. Tapi kalau sempat naik badan tu, Dek. Ha, tu baru urang, dah pikir panjang ke urang tu. Kalau naik badan lain. Yo, hati-hati, kapukan ko. Lanjut. Ah, sudah. Yo, lainnyo kan, nyo ahli di bidang tu deh. Iyo. Caro mancipia ibo urang ni penting. Hebat tu sanang tu. Betul hebat tu. Tu. Ambo sadang program jo Dadai mah, Mak. Lah 2 hari kini ko. Dadai mah. Nan punyo kodai lontong di tembok. Oh. Lah robah lo, lah kama-kama lo pi barubek. Lah pasti ya. Nan 50 juta, 60 juta, lobiah lo 100 juta namonyo barubek. Pasti ya. Nan operasi lo duo kali. Oh. Kanker paru-paru. Tapi lah duo kali diangkek pakai, cuman ndak selesai mungkin doh. Ndak selesai doh. Oh. Operasi nan duo kali deh, ado jo baru. Ah, cuman hari partamo jo, lai lah nampak hasil lah, ka. Kalua puluah kan. Baru cerah, ha. Ah, lah mulai tobik salero. Tapi memang target ambo program yo itu. Tabik salero, lolok lomak, tu dulu di awal. Kok ndak lah tobang lah ko mah. Rencana mancuci nyamua kan, gosok, koi lah rencana. Eh, pai minum ka sinan, sadang robah kawan deh, ambo etong, ambo bukak etong ajo bini jo keluarga kali kan. Iyolah, kami lah tumbuak pangona lo, lah ngaba lo ko, dibaok ka Payakumbuah utang tu, baliak itu tambah sakik aja. Itu mah kecekan. Kalau urang sehat jo, duduak di oto cek ambo kan, labiah ponek daripado urang baoto. Ko urang sadang ndak, sadang apo, baoto sakik aja dia, ba tu kah? Iyo. Makonyo capek awak lai 2 bulan cek ambo. Kalau urang sakik ajo, Pak Wali deh, po. Pak Wali wak daun-daun nan ayah, manga cari deh, po. Ah, tu balatak lah sakarak ni kan. Ah, lain kali kalau ka poi-poi pakai itu. Tapi keceknyo lah kama-kama poi je nyo kan. Pas lo mah si Andi tibo. Ah, begitu. Di rumah, Bo. Ambo rutin sabalum magharib, ambo rutin tibo sinan. Baprogram batangeh. Oh. Batangeh. Tu ko kalau lah kuat nyo maereng. Baleh, po. Kalau lah mulai nampak, kalau lah kuat nyo maereng, ah, dibekam lai. Mamak ko ba ko? Dibukak, cak diambiak, sedot cairannyo tu. Ko mamak ko ba? Dulu pi lah batawaran batangeh ka baliau, udah kecilan jo. Iyo. Itu santiang, Mang. Nah. Ndak ado doh, kalau itu tu ndak ado, Mon. Bakapilan jo. Bagi ramuan lu mah. Kalau di YouTube, di Instagram ambo pi colek ambo kegiatan ambo di lua. Manangeh, mambekam, nan baru-baru ko. Di Alan Panjang lah tokak tu mah, apo wak di Kampuang Caniago, Pasar Alan Panjang tu ah. Bagi pandan, bagi colokan kan. Nah, sekian per urang. Wah. Jugo sekian kali. Panjang mandi terus. Tiap pagi nasi pecah banyak tu. Iyo, namo sakik balek. Ah, tu di Pasaman, di Payakumbuh. Iko resep ado, Bang? Yo, kalau ambo ndak ado, aduh, cipak-cipak borok. Ambo ko kan cuman melanjutkan tauladan leluhur. Dulu sabalum ado, dulu sabalum ado dokter, sabalum ado bidan, bahkan sabalum ado bekam, batangeh ko nan dulu ado. Bang. Oi, yo makan, Bang. Hah? Iyo, kobeknyo. Program, program ndak mau sakali sahari itu. Kan, ah, ndak mau ado program. Resepnyo lagi ado dokter, nah, baru nampak perubahan, kan? Baik, Bang. Rutin. Nan jadwal ambo lah, magorik sinan dia. Asko jam bara? Oh, kok sudah Isya lah. Lain deh. Nyo batangeh manyalang ka lolok. Ya. Manyalang ka lolok rancak. Kalau mambekam. Ko pamaleh, bajalan pamaleh. Nyo duduak sari nenek. Lah padeh mak deh. Ko gairah untuak ka sehat kurang, Pak. Semangat dia kurang. Kalau awak pai ka Jawa lah, carito dulu deh. Duduk je. Bia ambo supir ka Jawa deh. Urang rumahnyo kan ka pulang liburan bulan Desember. Ah, tu ka buka etong anjo panciang, anjo danto kai. Ah, buliah nak tahu lo danto deh kan, lain-lain. Ambo ado ikatan tali budi jo almarhum Buk Pis. Ambo jo oto liau pai malayang ka Solok. Kalau ndak ado dio jo oto liau, ambo layia ka Solok, antah babaa lo ambo layia, antah lai ka iduik antah indak. Ha, balarian ka Solok dio oto Buk Pis ko, ah. Ha, jadi mulai itu, Mak, nan tolak kan banyak urang pulau-pulau maju pindah deh kan. Nah, ha, ambo pindah nu sawo cocok dek urang rumah, ambo pindah nu sawo Lampuang dek kamari deh. Nah, langsuang sinan jadi pusat batangeh, pusat bekam. Rumah sama ni. Di Lampuang. Kiro-kiro tanggal 20 mah, liburan pulang. Ayah preman, amak Aceh. Nah, cuman kalau niat pulang kampuang, 4 tahun sabalum covid, kami lah siap-siap manjua aset tu. Karano kami samo-samo boros baduo kan, ka tanah bapoian. Nah, nan kini ko, iyo namonyo manjua tanah. Nah, jadi sambia jalan jo lah lai manjua tanah deh. Tambah lah resesi 2023 kan. Nah, kawa dek awak tingga di kota tu deh. Kalau awak, tapi kalau keputusannyo tetap baliak, baliak. Cuma kalau nyo namo tingga di kampuang, itulah deh. Kalau ndak lo pila ko, dia buka etong lo, dia sisil dia kan. Sisil mah. Sisil lo dia ulak. Nah. Kan lah pai jo suami lo. Ya. Tu tingga di rumah lai. Karano buka usaho tu tingga tapi jalan, walaupun dalam tempat wisata kan. Kalau di ateh, balong. Ah, tu buku ansua-ansua di siko, tapi kalau prospek ka Cerah, malaki sambia bajalan tu ajo caliak lah pasal lai. Ado, yang penting urang rumah lah namo tingga siko. Ah, begitu. Cuman kalau danto padek, etongnyo panciang, ambo marawat rumah deh. Bialah hak pakai jo, ambo nan marawat. Karano ambo ado ikatan tali budi ambo jo nan mamangon jo almarhum kan. Nah, itu bae. Ya, tapi alun lah, eh. Tapi ambo saminggu 10 hari ko, tapi tambah lah mamak lah kan. Kalau di lua, jadwal banyak. Banyak. Sadang manangguang sadonyo tu untuak ditindaklanjuti. Hari Sabtu bulan terakhir ambo barangkek dari sinan, Mak. Ha, apolah tanggal 23 atau bara lah. Masih. Eh, ya, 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 kalau urusan niniak mamak, kah? Ompek rumah gadang Limo Panjang ni, ambo masih janji. Ya. Rumah gadang awal tu. Tambah lo ciek lai Datuak batigo tu, ambo yang masih tu. Alun mangalabuk maliku kan Datuak tu lah. Ndak ambo di bateh, umua 40 baru lai. Nah, tu ambo pun mulai mancaliakan wujud lah umua 42. Itu pun salah penempatan tu kadang-kadang deh. Jadi wajar jo urang mancak awak barangin, urang nan manangah situ ajo. Urang isi kapalo situ ajo. Nah, kalau kini ambo dak mau lai. Nah. Nah, tu lamo-lamo ko barang kan nyo apo sorang yo. Eh, tu mah indak gini. Ha, tu ah. Dan dia tahu dekat nah. Iyo, tahu, tahu, tahu. Amak. Dia lamo tu. Ha, macam tu. Barang ko barang basimpan. Besok duduknya dia apo hari Minggu. Itu dia aja lah. Ambo dak ado tatanyo, ado patang ko bako ambo arek pungkang. Ambo arek pungkang. Nah, si nan di Gontiang mah. Lah sudah lah. Pokoknyo tu mah lai baronti lu. Sampai mangecek ka baronti, si anak kawo lah, ambo nak baronti ka panguluan ko doh. Pokoknyo pulang-pulang lah aja. Ah, cuman itu tu kan urusan di lua. Ah, jadi ambo labiah fokus urusan pribadi tu ah. Itu tatap jo urang tu mah. Yo nan di awak nan ka dikaji. Baru mah. Nah, makonyo pun urusan di lua ambo di Ambo tunda dulu. Tu nan di awak dakek tu ah. Tambah lah mamak kan. Ambo tahan di kampuang dulu. Cuman beko lamo-lamo tu namo awak mananam tu. Taraso manfaat lamo kan. Kan bisa apo-apo je dah lai. Ha, mako harus diasiang tompek-tompek. Kok nunggu lai. Baru mak. Dan kau lari-lari je. Yo, kok nan ka baraja pangulu datuak pakai tang lah. Kok nan ka iko-iko tang lah. Ciek wadah lai baru mak. Kalau awak mangaleh, astagfirullah kan. Lah salamo urang lah tahu. Nah, nan kini ko, kalau urang lah tahu, awak badiam di ciek tompek kini ko lai. Kalau di Pila, kurang iduik ekonomi sekitar, paling-paling rumah makan. Kadang siko lai, cuma agak jauah jarak. Tapi kalau di Ulak, iduik lah ekonomi di Ulak deh. Nah, cuman tagantuang apo lah. Jadi, awak cubo mulai dari siang jo, rancak malam memang, cuman ambo wakatu kosong awak cubo siang tangah. Oh, ambo jopuk dulu lah pandan di tembok. Dapek pandan sinan. Dapek pandan sinan. Bentar ni lah. Lamo dia mamak ampak tu. Wakatu pulang kota, dia lah duduak ambo rumah lamo-lamo. Ya, beliau. Terus ambo kodok dia. Entah tinggal dia ni. Salah ko. Pasal lalu yang ciak lai. Pagi dia lah habis ya. Eh, dia lu minum ke lah ya pagi ke. Minimal program seminggu. Ya, Mak? Ah, tu, Mak. Mak, pokok, relasi mamak ko si Dika ko, kalau ado nan taragak bekam, ambo cuman khusus asam urat sajo. Kalau untuak kerjaan, ambo nan lain dulu. Maksimal tigo kali. Asam urat, kek, no. Ayo sakalian lah, berarti dirangkap. Jo bekam. Kek asam urat, nah. Yo. Ah, di bekam. Berarti tangeh jo bekam. Di nareh tu, ah. Nyo jo kawan tu baduo urang, 10 taun labiah tu mah samo urang. Malah ndak sampai tigo kali tu, duo kali sajo sampai kini. Ado saksi hiduik, kalau testimoni kecek urang lah. Ko namo telepon, ah. Ko lah nyo. Nan asam urat. Tapi kalau barubek jo dokter, asam urat tu hampir samo sakik gulo. Ndak ado sageh tu. Karano nyo mailangan raso sakik nyo ubek lagi ya. Kalau awak dikaluaan awak panyakik deh. Gitu. Di Lampung ampek juo. Hah? Di Lampung ampek dah barubek. Proses iduik je nan mambuek iko. Ah, cuman kalau untuak paham tuo, model tadi. Umua 40 baru buliah naiak ka parmukaan, baru nampak wujud dia. Malah indak dari kacang, malah di lua malah. Indak dari ma, Pek? Iyo, Wak. Model iko zaman, kadang rawan ni, model si Andi nan barangian ni, malah takawa urang memang kini. Bubar di dalam rumah buliah. Tak boleh, baik, tak boleh. Ah, lai biaso. Ini tukar, eh. Satangah rumah. Hah? Satangah rumah. Lamo-lamo tu kurang-kurang, ya, negatif, ya kan? Beckham tu mah siap, nah. Ah, cuman nyo model ko lo, Mak. Model batangih ko, eh. Urang kan tu marancang yo. Kalau untuak partamo sakali, ndak masalah. Tapi kalau untuak rutin, labiah rancak malam. Itu kalau batangih. Kalau Beckham ko, ambo cuman mau hujan, mau paneh, ambo dari jam 1 siang sampai jam 4, itu jam ambo Beckham. Yo, malam tu Beckham. Oh, bisuak lah. Atau beko. Atau bisuak lah. Atau beko kali. Lopeh-lopeh takelek dulu lah, jam 1 lah. Itu berang lah, Mak. Kalau bisuak lah, berang lah, Mak. Ya, tapi bisuak baulang-ulang je, ambo tu. Iyo, baulang. Iko lah darurat kini ko. Iyo, jadi. Jadi. Jadi digantian aja, Beckham. Tanyo aja tu. Oh, lah baduo kali akan jadi. Nah, jadi ko, lai, ya. Ayo lah, ah. Ambo ambiak lapiak pandan lu. Ba, si Anggi tu, ba. Si Anggi. Dia semua Lampung. Wakatu sabalum bapulang lah, tapi di Lampung lu. Nyo ko borek sia. Ha, tibo urang iko. Katonyo babini jo urang di Bangko. Laki mutar BR. Sajak dari siko patang ko. Yo, lah cerai. Ha. Bajauah kalau duduak rumah sakik apo? Ha. Ha, sakik stroke. Yo. Lolok tu tinggi-tinggi. Dak di. Oh, di Bangko tu. Di Jakarta. Oh, Jakarta. Ha, gitu nyo bini. Tu lah sudah lah urang ni, nah. Yang modal lo krom. Kalau nan bini nan basuo dek ambo di Lampung dek, ma karajo di toko. Oh, patang ko. Akanlah kesempatan kaduo namo dek. Jawa Barat. Nyo tu kalau untuak apo nak kesempatan kaduo lah. Acok kesempatan kaduo. Tambah kesempatan partamo kali tibo, showroom tu tibo, showroom tu dibali, ya. Ya, otak kan. Itu baa lo lai. Baa caro mangkek ka pandainyo tu dah? Oh, kalau nyo lai pulang sakali lai, bajalan jo ambo nyo. Duduak ajo tu deh, kama pai ambo ngikuti kan. Tu caro pambersiahannyo. Hei.